Dari dulu memang Cici nyentrik. Dari dulu ya gini lah stylenya, tapi bersyukur dari dulu Cici selalu ingatkan dalam diri Cici, gak boleh malu, gak boleh gengsi. Lalu apa mau akan mimpi cerita-cerita? Makan! Oh ada spesial makan untuk makan, jangan khawatir. Nah, mungkin kita perkenalan lagi aja. Bersyukur juga punya kesadaran buat nabung. Bersyukur juga nggak demen barang-barang yang semuanya branded, hanya tertentu-tentu aja harus dilihat kualitas. Bersyukur juga masih bisa ya sedikit-dikit nabung, walaupun sehari-hari udah ngirit, bener udah ibarat kata depres. Bersyukur juga bisa berbagi ilmu ke anak-anak, walaupun gajinya nggak seberapa. Bersyukur juga punya kesempatan untuk bisa makan. Bersyukur juga punya kesempatan buka-buka just tip. Bersyukur juga untuk bisa pagi-pagi sehat ya. Bisa olahraga, bisa ngeliat, wah bagus deh ciptaan Tuhan ini, alam yang indah. Bersyukur juga mempunyai ya wajah yang gak jelek-jelek banget gitu.